dang lei vialte ah ṭuanvo kan lak piaktu hna hika hi chungṭuantu hna Johan pate chungkhar si hna seh cun ka khin Uathang siseh cun Van Hlei Sang nu siseh an dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei ti kha hi tang kan Khrihfa ruai in lawmnak nan sinah kan chim ta kan duh. I nihin hi kanmah biakinn a si lo caah khan sarem lonak tete tampi um kho. I cu nih langhtermi cu zei a si tiah cun biakinn kan nei lo caah khan a neitu nih an duh caan ah an hlan ahcun kanmah kha cu remnak paoh kha kawl in nichuah lei maw nitlak lei maw chaklei maw thlanglei maw aa ṭhial lengmang ding mi dirhmun ah kan um rih caah khan Pathian sinah biatak te thlacam kan hau. Biakinn kan nei khawh nakhnga ding ca siseh, cun hmailei ah Bawipa nih kan ca ṭha bik in khua a kan khanpiak lai i hi bantukin mi sunglawi hmunkhat te ah a hmunmi biakinn ah tuah khawh lengmangmi kan si khawh nakhnga ding ca zongah khan hika hin Khrihfabu chungtel kan dihlak in khan Bawipa sinah biatak te thla thlacam kan hau ti kha nihin chun nih kan tonmi nih langhtermi nih hin takte kan thinlung ah rianṭuan hram seh ti kha hika hin kan chim ka duh. A ruang cu hi nihin kan i pumhnak he nanmah cio zong na si men lai, nan thinlung ah phundang te um men lai. A ruang cu hika le hi rawl einak timhcia te um kan hmupa lengmang te hin sir te ah hika le khi